web song norok title sujar nugui mankana aro chini tiprasani bisingo kubangma neta kotor kotor tongo যেটা from the আঞ্চলিক di national party di jadi chung joto tiprasarok no netarok no tiprasarok ni baga ham karen nai ungke baksa ke sanlai ke manglagda jadi chung alka alka party hinoi sejalaiawoi jolilaiawoi jodi baksa ke tiprasani manthai sanlai ke tiprasani manthai jodi manai thangai to sini bagano kaham tiprasani bagano kaham दिल्ली थांगा चिरी खो लाइके मानगलगदा नरन ओपिनियन दामो नर कमेन्ट बिसिंतुई सावराय मानो अबन बागान तिनी ओ लाइफ फाइमानि कारण के नरन ओपिनियन खानानानि बागै आं नुकजागलाक तिनी आं नरन कमेन्ट जिंबो फरायनाय नर कमेन्ट खाय मानो हायसे Yes, bro. Mukesh Devarma. Comment khadi. Sung jesa phajing tu thangoi choba khaipano. Chini nahar mungle baksa si hayada. Ti prasa ni manthai, ti prasa je dibraibo klaijak tomani arone yoknani. Nge chung baksa ke sangle kenge to try khai ne kenge. Khale khaya ko kento tau sujara chen triprao. Joto ani bini hilai mang tong layo. Try khai ne kenge tamung. Tamke khoroksa chirik mani no juda 100 jona chirik mani no juda khoroksani khorangge kisa khananai 100 jona chirik mani khorangge kubangma borok no khananai norona opinion tamo nini party ani party hiyawoi baksa ka sanlainani baksa ka chirik lainani nor tamhin norona opinion chini tako mukesh bo reply dikha yes bro ao party chuno onek chakha haise je politics chuno onek chakha o politics ni bagano chung tiprasa bai tiprasa phano khapilai malai liya hamlai malai liya hamjak mani kok salai malai liya nukhaino neslai layo kok salayo joli mani kok salayo haike mang joto borok ni brain no hap thambai ke haise walainani sejaknani o hap thamani bagano salaijak tengu pheba kaham phaising chung wan suklai naike waisa suk tamung nor tamhin যদি নরক আনে লাইভ কুরুঙ্গই তংখাই কমেন্ট খাইদি তিনি জাস্ট নরক opinion নাইনানি বাগোসি आं লাইভ খাইও সাবো অবনো মানে সাপোর্ট খাই যে আও বাক্সাকাই চিরিক লাইকেঙ্গে বাক্সাকা সান লাইকেঙ্गे नो जाओ tabusu jara 20 jona kurungjak haifano khoroksasi abono agree
35 जना kurungka egri ekmatro khoroksasi ko tabu sujara sungmiya banu kachini borong banang David Morasing bo jotono call khaika je borokni opinion khananani bagui baksaba kolkat khairika baksaba sini president no sahar din saka sungnari takti prasani bisingo nai naikai মন্ত্রী tongo MLA tongo MDC tongo মন্ত্রী ni bisingo chini prasani bisingo chini borong banang sar মন্ত্রী শুক্লা চরণ নতিয়া tongo tebo tongo chini tiprasani bisingo borong banang bikas tiprasa hamkrai মন্ত্রী tebo tongo chini onime sarsung bishoketu sarsung tini IPF ni GS borong banang Sopon Deborma sung chini Janojati Morchani Bipin Deborma kubangma tongo jodi asungno tiprasani hamkrai naikhankhe asungno tiprasani future no tei wansuk laikhankhe baksa ke sanlaikhe tamung salchasu oboni opinion ni bagasi tinang live khayo norokni opinion tamo comment khai mano je kurungoi tongnai comment khai di norokni opinion sadi norok wansukoi tongmani au thansakai no santhung aboda muchung na alka alka party alka alka ani bini hinoi chirikhoklai tongtung aboda muchung নিচত পিজা কোনবার পিজা নিচত আছে তো দিদিকে না বাবা কমলা দিছে কি কিনে গেছে কি নাকি কম নিতেছ je live bo kurungoi tongnai rok comment khai di ang bo khub gaisai aphano norok title nugoi mankha na tamo suijak norok kebo kuno sana musung yangkhe ang live off khai renai
sana musung kai sawai mano norong ni opinion tamo. Norong ni kia bani opinion tong kai sawai mano. Nor tong wansuk. Nor nukoi man kana title sujak. Jodi kia bani thani opinion koring ke ang live off khairi sinai. Tabuk sukjo rachini takuk Mukesh bo khoroksano comment khai ko teke khani kori ko
Ang nukjagoi kok saya ni karon ke just norong ni comment por nan bagus itu. Norok je comment khaimani abono tui ang sairigo video sramnai norok ni comment sab bahai comment khaike ang jotoni mungno khukhoi sairigo ang norok bai malainai ne poila norok ni opinion khanagana hina aboni bagal live bo phaimani Hello. Bis minute kanane nai tongkha tabu sujora tabu bo khorok sanoko comment khainai norok comment khaimano je norok musungmani je norok sana musungmani comment khaimano ang thaijing sawai paikha ang nukjaya ni karon ke ang norok ni comment pon nan bagosi comment khaidi norok ni opinion comment khaidi
जे kurungbai tongnai rok comment khai di nakar di chini takho mukesh ni comment delete khaijak tongoi tanga nor kya ba comment khai angke close khai mani jaw video no पच्चीस मिनट जरा tongnai abon bisingo nor kya comment khai angke video close khai sari nor bahai nai malai.